Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára 24 Breaking News or murubbi hozorot báiyain, maijja ókkol, ulama keram, hecco mastor, onorá bekkúnore salam. Onorá keén asó, bála asó né? Alhamdulillah, Allah more bála raikké, onorá bekkún bála táiba buli acá gorí, ar har tuáñra dua. Ói, yián thík de, mor báiyain post sibi dara giyé de. Zibá uggwá Western news media asé, media híbattún tuli dóijje dahá zar, ar oinno oinno media ókkolottún tuli dóijje, Mokbagir media ttún tuli dóijje post yiánore. Toi yiánor mazé baikká gorí leikké, Mokbagir híyanor mazé bella mai fura gorí leikké wa. Ekkán media, uggwá media mazé dhilla dhilla leikké. Yián ekkán baikká mikká hoite ekká asé né gó. Toi ze báiyain de fori tori faro báiyain, mastor báiyain, daktor báiyain, nizore nize mafi so, maf di so. Ere hoódde hotá gín loiyaré añárattú ki gorá foribó? Añárar generation or halot ki óibo? Añárar fuaindor generation, ane wala nosol ókkol aibó de, inor halot ki óibo? Bekkúne de asé maf di sai faribá, bekkúne buzi faribá. Buzá mutabek amol gorá foribó de. Toi híyar bade yiánte baikká gorí hoiyum, hás gorí golot solot óile maf gorí diba, thani thuni Allah falaiba. Hóde Bangladecor mazé foóñssi goi de musolman dukkíto ókkol, Arkanor zobinottú neeliyaré Bangladecor mazé foóñssi goi de, inore wafes goríbar mabalar mazé Mokbagire golaiyaré mocora gorón nan zoruri. En hoór. E hotágan hoçé hoiyé de noile, gotá hailla uggwá Lunsore kounsir mazé uggwá zibá uggwá miting óiye, hár ettór mazé gura mikká, gura mikká uggwá miting ó, bodda bano. Híbar mazé de asé, zibá uggwá American loiddo John Hussein buli hoó, híbaye hotá yián hoiyé hén hoór. Te musolmanore wafes goríbar mamala yiánor mocorar mazé zibá uggwá Bangladecor government ya hítamadda Daktor Yunus sáb, híbayó de asé hotá yián yar age hoil, híbayó statement yián niyalaiyaré, híbayó de asé agree goijjé. Bade zibá uggwá Kobba Kulata Magar Ukata Antonio Guterres, híbayó de asé hotá yián hoiyé, musolman inore Arkanor zobinor mazé wafes goríbar mabalar mazé Mokbagire hámaha golaiyaré mocora gorá foribó. Kiyólla hén hoilé, Arkan State hóde, ye campaign hóde, yiánore hóde, 17, yiánor mazé 17 town asé, 17 townor mazé 14 town de asé Mokbagir átor mazé tará kobza gorí félaiye. Hétolla taráre hámaha, itarare musolman inore wafes goríbar mazé Mokbagire golaiyaré mocora gorón nan zoruri hén hoódde. Te zibá American loiddo asé, híbaye hotá yián hoiyé. Zibá Bangladecor Daktor Yunus sáb, híbaye agree goijjé. Zibá uggwá de asé Kobba Kulata Magar Ukata Antonio Guterres, híbaye hotá yián hoiyé, yar age yó hoil. Toi híyar bade mor báiyain hotá óilde dur, onora buzi faro buli acá gorí. Híyar bade toi mor báiyain, onora bekkúne dekór ze báiyain de musafiri neilló, Allah dile de asé, ekkán dec dur óile ek kelas mane moijjé de dur, demak bare buli hoór. Te onora yó tura mura dekór. Fottí decor mazé ze, hás gorí Malaysiar mazé tinnúa koum asé, bodda majority beci ola koum, uggwá Malay, uggwá Cina, uggwá India. Te báiyain, Cinar bote Cinattú community asé, bout asé, Cinar bote, Cina koumor bout. Indiattú yó community asé, Indiar koumor bout asé, Malaittu tó asé de asé. Te yá mor báiyain, tará añáráre zodi wafes goródde óite gele, hondilla gorí goríbo de, ar in janor hefazot hon óibo, safety security táibo né, international force táibo né, ba de asé añárar community añárattú táibo né, añárar tonzim añárattú táibo né, añárar bout añárattú táibo né, añárar citizenship, citizen right, añárar right zedún asé, oinno koumottú zendilla right ókkol asé, héndilla right ín beggún completely añáráre dibo né. Ín beggún añárattú tadarut gorí sai baade zon beci betor. Te híyar baade mor báiyain, toi añáráre tará moumto gorí aró duñrai diyé de, genocide gorí, zohóm gorí aró duñrai diyé de, héndilla hodún añára koum. Te añárattú héçe dile, héçe majority óiye de añára ek lombor. Ek lombor majority óiye de añárar musolman, añárar Rohingya ókkol. Keniya, Mongdu, Busidong, Rasidong, zin asé, inor mazé majority óiye de añárar musolman. Te hísabe añára agor dóilla lenda funda zaile óibo né, Yar age yó bout motto héndilla de asé, repatriation goríyaré manúic ókkol Arkanor zobinor mazé loi giyé de asé, beggúnoré lenna funda loi giyé de. Yá loi giyé de hom, yá loi zaibó de beci. Edún manúic añára lenna funda keéngorí zaiyum? Ó báiyain, añáráre Mog bagiye Arkanottí hoor aníyaré hoor findái, sendal findái, tikka matát di héndilla gorí loi zailé óibo né? Zar hoor tattí findíyaré za foribó, zar sendal tattí findí za foribó, zar tikka tattí matát di za foribó, zar dórmor hotá taré hoó, zar dórmor hotá tattí hoó foribó. Buijjó né? Te añára zodi agor dilla lenna funda zailé, añárattú ódode fiça hái, mara hái, mori tori, boum félai, toum félaiyaré ódode Bangladecót aiyaré fara foribó. Bangladecót aiyaré morar bútore zibon haça foribó. Hétolla añára Rohingya koumottún community self defense goríya tonzim hámaha táa foribó. Añárattú añárar vote táa foribó. Añárar citizen right zedún asé, edún beggún táa foribó. Añárar right ókkol zedún loi félaiye, beggún wafes faa foribó, wafes aní diya foribó, hín beggún añárattú táa foribó. Te bas, héndilla óile añára Arkanor mazé faijjum deri. Añárar nize baze sendal findíyum, nize baze hoor findíyum, nize baze tikka matát diyum, nizor vote átot loiyaré, nizor tonzim, nizor community átot loi Arkanot goliyum. Yián óilde añárar right. Añáráre ódode agor dilla zodi lenna funda no nizailé yó Mog bagiye aiyaré hoor findái, sendal findái, tikka matát diyaré zodi añáráre gom banaiyaré zodi héçe loi zaito dekíle, íba no óibo. Íba no óibo honó ottót, ódode tará añáráre mount goríbo, añáráre ódode de asé harottor mazé, harottor mazé añáráre tará zalaibó, furaibó, añáráre duk dibó. Hétolla mor báiyain, hotá óilde eddur, onora beggúne buzí faró buli acá gorí. Allah dile beggúnore Allah demak diye. Zar zar buzé te bála óile bála, zar buzé te bála hén hoóde murubbi ókkole keén keén hoó be házor mikká. Ar ó, yiánottú onora beggúne buzí farar, añárattú keén gora foribó no foribó. Te hé hísabe ehón añárattú zibá uggwá hók jamat asé, yián baade añárattú ar honó ham nái. Añárattú ham yiánore beggúnottú mili zuli aró gora foribó. Ham yián eri di no faijjum. Ham yián eri dile añára dukkót fori zaiyum bái. Añárar tonzimore zodi añára eri di félaile, añára zodi añárar tonzimore hárai félaile, añára beci dukkót fori zaiyum bái. Añárattú honó uggwá kabba kula tamma gaile aiyók, Mog bagi aile aiyók, ze aile aiyók, añárattú añárar tonzimore átot loiyaré hotá hoó foribó. Añárar vote átot loiyaré, añárar tonzimore átot loi añárattú hotá hoó foribó. Añára lenna funda hotá hoile ham no óibo. Te buzí faró buli acá gorí, lamba ói giyé, maf gorí diyo. Tani tuni Allah bálai bade. Assalamu alaikum.